Too lazy to quiet for day. I am the little red rooster. Too lazy to quiet for day. Keep everything in the farmyard and singing every day. Chez moi il flotte, donc c'est le moment pour jouer du blues. Alors bah, cette capsule elle ira dans mes premiers blues hein, puisque ce sera une de plus, et puis elle ira aussi dans le jeu au bottleneck puisqu'il y a des interventions au bottleneck, même si on va le voir, vous pouvez la passer, la jouer sans bottleneck. Alors c'est Little Red Rooster, composé par l'énorme Willie Dixon, qui était un garçon énorme et un compositeur de génie. Il y a des centaines de blues et des centaines de tubes de soul faits par lui. Howlin' Wolf a été le premier à la chanter en 61, mais surtout on se rappelle de la version des Rolling Stones en 64, les Rolling Stones qui avaient placé ce blues en tête des hits à l'époque. Alors, c'est un blues en... Moi, je le joue en sol. J'ai mis le capot à la troisième case. Et je vais jouer comme si je jouais en fait en mi. Je vais, pour l'instant, je vais laisser tomber le bottleneck et vous montrer le plan. Enfin, les plans. Donc, blues en mi. Si vous êtes passé par mes autres capsules, ou par d'autres, vous savez faire ça. Donc je suis sur les deux premières cordes et je joue 2 et 4. Et ça me donne, capot 3, ça me donne un sol. Ensuite on passe à l'étage du dessous, la corde de là, la corde de ré. Voilà, puis ensuite on aura un 6-7 à la fin. Un La7 et Re le Mi. Voilà, c'est une grille assez classique en 12 mesures. On y va. Laissez un peu de temps d'intro pour vous mettre bien en place. I am the little rooster, too lazy to cry for day. Mes deux premières phrases. Ensuite, je vais changer d'étage. I am the little red rooster, too lazy to cry for day. Je reviens en haut. Et je vais passer mon 6-7 pour la fin. Keep everything in the farmyard. La 7, upset in every day. The dogs begin to dark. Hans House, etc., etc., etc. Donc c'est un morceau qui se termine par un sol et qui se redémarre par un sol. J'ai pas le, comme d'habitude, j'ai pas le... Non, je finis par ça, je redémarre par ça. Alors le plan avec le bottleneck. Grosso modo, c'est à peu près la même chose. On va simplement rajouter une note de transition. Donc, je suis toujours sur ma position du haut, la position du sol. Je vais rajouter le majeur à la troisième case, sur la grosse corde. Et je vais jouer bottleneck de la 11 à la 12. Sur les trois cordes du milieu, Ré, Sol et Si. Vous n'accrochez pas la Mi, parce que ce sera faux. Voilà, il faut faire chanter ça. Et quand je viens le power chord à la 12, en fait, je joue un Sol, le power chord du Sol, comme mon premier accord. Donc le plan fait ça. Thank you.
bien piger, il y a un contretemps. Après ma 3 là. 1, 2 et ding. 1, 2 et ding. Hein, il y a un et silencieux avant d'attaquer le bottleneck. 1, 2 et ding. Voilà, une fois que vous avez chopé ça, vous pouvez naviguer sur le morceau. Alors soit vous faites le riff et vous chantez en même temps. I am the little red rooster, too lazy to crop a day. Quand je passe à l'autre étage, il n'y a plus de bottleneck. I am the little red rooster, too lazy to crop a day. J'y reviens deux fois. I'm a little fania, upset in every day. Deux fois. Et ça recommence. Etc, etc, etc. Donc une chouette os rythmique à sortir. Alors je vous rassure, c'était juste pour le plaisir. Sur une guitare acoustique, ça sonnera aussi bien. Quoique, un chouette morceau et un beau morceau, un bel exercice de bottleneck. Travaillez bien, bye bye.